Pozdrav kaj agili mandar taro i daj. Srpka me čhavenge, ja čoj Petko, Hriste, ano Ilijanem. Tihomir taj pe unukos o Pepi taj me čaje kaj Nansi. Ne pravi brat mi belite. Ne pravi jačo belite. Ostavi da živejat dušmanite. Neka si govorjat za naze panče pralenge. So mange be prale, amari istorija. Nali si živejte si života, pralalen ov me prala. Amen ka kameras, o Petko penel prala ačho, sar te na pija, sar te zaprin man i dušmanja. Mnogo mi lezjat po nervite veće, prekalihte. But kuslema ki lajfija, kaj but mrazi brat mi, mi penja but kusle. Ne govorja za tazi duma, tapkano šte vrašta, i šte go pitam kakva šmelost ima. O. Šte go pitam kak še posmjali, da psuvate sestra mi, tova e moto bogatstvo. Petko, tu dik te šave me ka nakašim len. Ka pučav len sar kušle amare penja, pomni ko telefoni, akana kuš ma najdede, kuš me penja, šte go zavra, ustata avtomata, decata mi do umrat. I se zaklevam ačho, Gospod mi e svidetel, šte go zavrav ustata, izika šte mu na dupša, zaklevam se kazva, obestavam ačho. On mrazna mi, on mrazna mi. I ne iska da pravi problemi na svojite bratja. No prikalihte s granicite, mnogo prikalihte. O, da e srpke diljarde man. But molina tu bjagaj, majko be, pe nastrišniv kale Rome, kaj kušel, či ka pušav le, Orhane, kakvo napravi sega, na krakata mi padna, kakvo napravi. Šte go nakaram, da zeme avtomata sam, sam da se nakaže, o. I še mu kaža, ačho kazva, na tos čovek. Kak si posmjal, brat mi, sestra mi da psuvaš, o mamo. Zapovjade avtomata za te. Sam šte se zastrelja. Setja li se kana košljan man? Šte vi vidja. O. Kušen so mangen. Meni te penav. Jedna minuta mi trebava da te vidja az. Glavata si davam za sestra mi, zaklevam se az, va mojte deca. Minuta mi trebava, o, i togava, bratko. Ne odgovarjam.